frères et sœurs. Il s'appelle Hans Ulrich. Elle a un nom christiane. Beethoven est leur dieu. Shakespeare est leur amour. Leur chambre somptueuse où flotte un demi-jour de songes et des odeurs d'encens, de tout profane, est fermée. Un mystère étrange et noir y plane, du plafond à caissons aux ors froids morts et lourds, où de grands archilutes et des théorbes sourds luisent, pendus au mur, auprès d'un vieil albane. Des chandeliers de fer et des saintes d'émail y rougeoient dans la braise ardente d'un vitrail, où des iris de pourpre enflamment un ciel jaune. Et ce sont là les fiers et mystiques plaisirs de ces enfants de rois, mourant au pied du trône, l'un pour l'autre obsédés de monstrueux désirs. Atavisme. Novembre. Un soir pluvieux. Dans un bouge à grenelle. Des voyous en tricot marron. Des grands blouseurs. Garçons bouchés le jour. Rôdeurs de boulevard. La nuit est là. Muet et hautain. La prunelle. Brûlant entre les cils lourds et collés de phare. Assis dans l'attitude étrange et solennelle. Des demi-dieux. Surgit de la fange éternelle. Fodorovitch Ivan, petit-fils de boyard. Dans un costume exquis aux nuances éteintes, un bracelet aux bras et d'adorables teintes, de poudre d'ambre et d'or entre ses lourds cheveux. Il regrette Néron, tubure et romantique. Il ne daigne sourire avec un tic nerveux que lorsqu'un des voyous lui crie « Eh !» La pratique. Anémie, tout en dentelle d'or, d'un blême d'Amara, de l'un dans l'insolé, avec un fier sourire, éclairant la pâleur de sa face de cire, l'enfant reine agonise en superbe apparat. Torturé de joyaux ses frêles petits bras, étreignent sur son cœur de fillette en délire, des écrins, sa poupée, trop faible pour lire, des traités de blason traînant là sur ses draps. Trop fine, trop nerveuse, exsangue et déjà lasse de vivre, ayant vécu le passé des aïeux, dont l'indomptable orgueil éclate dans ses yeux. Et là l'étrange attrait, la maladive grâce, des vers de Venise au ton faux, précieux, et la fragilité de la fin d'une race. Prince héritier, marablé, rouille velu, des paupières meurtries sur d'étranges yeux verts, des éclats de métal, dans la voix sourde et basse, instinctif, animal, il le dit enfant de ses races pourries. Il a d'abord aimé les bougres d'écurie, les boys, les palefreniers, les lutteurs et le bal. Soldat, puis le bouche, où le plaisir brutal s'achète au prix du sang des rouges soleries. Maintenant, ce beau fils au teint et crépuleux aime un corps blanc de femme aux gestes onduleux, à la parole lente, à la bouche haineuse. Une âme italienne habile aux trahisons, qui distille et cuisine en riant les poisons,
glauque amour de châtigre et de fleurs vénéneuses. Névrose. Dans la chambre au plafond vert de mer, aux tons rares, d'anciens damas rosés, brochés de vieil argent, svelte et pâle, ondulé le regard méchant, il songe à des objets raffinés et barbares. Drapé de gaze d'or et d'antiques simars, un biste en bronze vert aux yeux d'émail changeant, garde au fond de la pièce un mutisme outrageant. Une main ossifiée aux doigts longs et biseurs écorche le bois peint d'un rebec. Un amour de saxe, fardé de rose pompadour, grimpe au fémur hideux d'un squelette d'ivoire. Il lui vole, esselé, dans un complet de moire blanche, appuyé au fauteuil un front brûlant et lourd qui ne peut plus aimer et ne voudrait plus croire.